Видза оланныд, дона ёртъяс. Екатерина Семяшкина, Пӧртгибокысь, Кӧрткерӧс районысь. Муса Ижмаысь ыджыд чолӧмӧн лыддям Виктор Савинӧс. То менам мыж сайын зэв сэтшӧм знаменитӧй здание, тані коркӧ вӧлі штаб красных партизан. 1918-ӧд, 1919-ӧд воясын. И лыддя Виктор Савинлысь кывбур мӧдысь. Коркӧ, восёмысьті, выль олысь быдмас. Овмӧдчас му вылын бура да гажа. Коркӧ сэк кутшкості гижӧдысь лыддяс, кутшӧма овлӧмаӧсь му вылын важӧн. Шензьыны кутас сэк, бергӧдчас юрыс, абу жӧ кужлӧмаӧсь лӧсьыда овны. Тышӧн да косьӧн, пыр корсьӧмаӧсь бурӧн. Мый эськӧ налы век лолӧма повны. Уна ва визувтас, уна тор вежсяс, уна тор выль мортлы кажитчас тӧдтӧм. Мувывса олӧмыд водзӧ пыр вешъяс. Важ йылысь казьтылӧм, колин кыдз вӧтӧм. Тайӧс Виктор Савин гижліс 1919-ӧд воын.